Voici devant toi ma fidèle Calvi, tout émoustillée, frétillante de vie, car ce jour désormais a marqué d'une croix, m'a révélé l'amour dont je rêvais tout bas. Si Caline, qu'est-ce donc que ce sous-entendu? Que le destin m'épate, ô Calvi, l'eusses-tu cru? Je te dis qu'en ce jour je viens de rencontrer l'amour que de ta vie tu n'as jamais trouvé. Qu'en sais-tu, Péronnelle? Si je n'ai pas d'époux, la cause n'en est pas une laideur de peau. J'étais même assez bien roulée de ma personne. Mais je ne voulais pas d'un homme être la bonne. Moi, tout ce que je veux, c'est être sa servante. Je sens des gratouilles jusque dans mon ventre, des chaleurs, des morsures, tout mon corps palpite. Alors ça, j'en suis sûre, c'est une appendicite. Grand Dieu, que tu es sotte. Entends ce que je dis. Il m'affole, me bouleverse, et le soir, dans mon lit, je rêve de ses caresses, tout mon corps je pétris. Ce ne sont que délires d'une vierge en folie. Il est fort, vigoureux et ardent à la tâche. Écoute cet aveu et surtout ne te fâche. Il est venu ce soir pour me raccompagner et sous un porche obscur m'a volé un baiser. Un baiser, quelle audace! Pas de papouille surtout. Eh bien, si. Et d'ailleurs, ce fut fort à mon goût. Tais-toi, fille perdue! Veux-tu ruiner ta vie? Te laisser embrasser et tripoter ainsi? Enfin, Ton honneur et ton sang veux-tu donc entacher? voyons, Calvi, ce n'était qu'un baiser. T'es parfaite inconnue! Tous mes poils se hérissent. Ma gorge se dessèche et mes deux joues pâlissent. Tous les cheveux m'en tombent et les deux bras aussi. Mais tes cheveux sont en nombre, je t'assure qu'elle vit ici. Et puis, rassure-toi, ne fais pas tant d'histoire, car c'est en fiancé que je veux le revoir. Et je vais de ce pas en parler à mon père, qu'il voit lâcher les casses, que je vais être fière. Ai-je bien entendu ce prénom ridicule? Que dire de ma mère qui se nomme Cutule? Là n'est pas la question. Réponds-moi, je te prie. Que se passe-t-il donc entre ma fille et lui? Votre fille, mon cher père, est follement éprise. Il a de si beaux yeux et des poils qui frisent sur sa large poitrine dans laquelle un cœur bat. Cela suffit, ma fille. C'est un mot. Ah, tais-toi. Je vous implore, mon père, d'accepter de le voir. Ni demain, ni jamais. Il est de mon devoir de bannir de ces lieux cet odieux séducteur. Ma fille, entends-tu? Tu vas rompre sur l'heure. Oh, prière, oh tyran, ciel, le sol se dérobe. Soit, je vais d'un courant me vêtir de la robe. Vous êtes sans pitié, têtu comme personne. Puisqu'il en est ainsi, je préfère être nonne. Mais que me chantes-tu là? N'as-tu non plus ta tête? Un couvent? Une nonne? Mais d'où tiens-tu ces sornettes? Jésus-Christ n'est pas né, quel est donc ce blasphème? Nous ne sommes aujourd'hui qu'en 30 avant lui-même. Ainsi vois, j'ai raison. Il est temps que tu rompes, car tu marches vraiment à côté de tes bons. Pourquoi dites-vous cela? C'est une ignominie. Pourquoi me faire souffrir? Vous n'avez donc que l'arme à m'offrir? Tu sais très bien que non. Je ne suis pas sadique. Mais je ne permets pas que ce garçon te pique la fleur qui dans ton cœur n'est pas encore éclose et te laisse l'épine à défaut de la rose. De toute façon, je te conviens pas. Il a le nez trop long et de tout petits bras. Ses genoux sont cagneux, même ses pieds sont plats. Mais quelle horreur, mon père! Pourquoi dites-vous ça? C'est une ignominie. Vous crachez du venin. Vos propos sont odieux. Mais que cachez-vous enfin? Ah, je ne peux plus me taire. Il faut que tu l'apprennes. Ce garçon
ton frère. Je l'ai eu d'une Hélène, que j'ai connue un soir au fin fond d'un clandé. C'est pourquoi tu le vois, il te faut renoncer. Ne dis rien de ta mère. Cet aveu la tuerait. Ou pire au contraire, elle m'assassinerait. Ainsi, par votre vice, je suis au bord du gouffre. Oh, le destin fatal. Pauvre de moi, je souffre. Mon cœur désespéré s'emballe au grand galop. Mes mains, mes pieds sont moites. On poignarde mon dos. Oh, mon corps s'écroule en miettes. Je vais perdre la vie. Ne sois donc pas inquiète. C'est une tachycardie. Et que vais-je devenir? Dois-je donc me résoudre à museler mon cœur, le voir tomber en poudre? Ou pire encore, me laisser suborner par Typhus, Biélorusse, ou Tampax, ou Diarrhée? Dis donc, t'es aussi parmi tes soupirants. Mais tu vas répondre, dis, mais réponds, mon enfant. Pourquoi me violenter? Mais que se passe-t-il? Seraient-ils aussi les fruits de fameux villes que vous avez ça à honorer les nuits où ma mère béate dormait au creux du lit? Eh bien, oui, je l'avoue. Que veux-tu que j'y fasse? J'ai toujours eu du goût pour les belles pétasses. J'ai bien d'autres enfants. Carédas et Prépuce. Encore eût-il fallu, mon père, que je le suce? Ah, les sacrées bourresses! Que de bons souvenirs! Toute folle de moi! De ta petite vampire! Mon souci toutefois est dans cette marmasse. Oh, je vous en prie, mon père, m'épargnez les détails. Mais que vais-je devenir? Je voudrais envers vous n'avoir point de rancune, mais de vous trouver époux, sur Mars ou sur la Lune, enfin je ne sais où. Oh, je suis anéantie. Ah, tu as tout le temps de trouver un mari. Oh, Obtus Maximus, une visite pour vous. Alors, ma fille, ne sois plus à genoux. Relève-toi. Mais qu'a pu dire ton père pour qu'ainsi je te vois te lamenter à terre, suffoqué comme ça? J'ai dépensé au vin ma précieuse salive. Oh, Dieu, regarde ton teint. On dirait une endive. Ne s'est-il point montré compréhensif, affable? Je veux lâcher les gaz, que l'air soit respirable. Dans quel pauvre état ton père t'a-t-il mise? Serre-moi donc du vin, faut que je me grise. Te donner ce breuvage acheté en cubi? Toi qui dès ton jeune âge où ton lait fut nourri, il n'en est pas question. Voyons, mais remets-toi. Lâchez les gaz. Amour, je vais mourir sans toi. Oh! Quel est donc ce garçon pour lequel tu soupires? Oh, cette robe d'abandon, tu peux tout me dire. La misère, c'est ma mère. Oh, non, je n'ai rien dit. Allons, ma chère enfant, viens un peu par ici. Je ne suis pas âgée, et non point la masse, et encore moins sourdingue. C'est bien lâcher les gaz. Ah, j'ai dit ce nom. Peut-être. Je m'en souviens plus. C'est le fils que ton père, d'une catin, a eu. Ne fais pas ses grands yeux. Je sais depuis longtemps que ces phrases t'ont donné de multiples enfants. Tous des garçons d'ailleurs. C'est curieux, mais ainsi. Mais alors, vous saviez? Et vous n'avez rien dit? À quoi bon me fâcher? Car je porte un grand nom. J'ai des terres, des biens, une belle maison, des bijoux, de l'argent et toute liberté. Et puis, je t'aime, ma fille. Cesse donc de pleurer. Mais, cela chez les gaz dont tu parles rêveuse, qu'est-il en fait pour toi? En es-tu amoureuse? Il est celui, ma mère, dont je chéris le nom. Il est celui dont le ciel, bien éveillant, m'a fait don. Dans ses bras, je l'avoue, je ne touche plus terre. Mais hélas,
C'est affreux. Il est mon demi-frère. Crois-tu que je dormais cependant que ton père, en croyant me leurrer par de pauvres mystères, faisait le joli cœur au milieu des tapins? Je plaisais, figure-toi, et je m'en trouvais bien. N'as-tu donc remarqué qu'aucune ressemblance n'existait entre toi et l'homme dont l'outrance m'a poussé dans les bras d'un beau brun ténébreux? De qui d'ailleurs tu tiens le visage et les yeux? Il y a de cela maintenant 18 ans. Oui, tu as bien compris. Tu n'aimes pas son enfant. Mais alors, oh ma mère, je vais pouvoir aimer, sans rougir et sans honte, à l'amour me donner? Oui, ma fille. Et ton père n'a qu'à bien se tenir. Il devra s'incliner, n'aura rien à redire. Comment ça m'incliner? Que signifie Gudule? Faut-il encore une fois de plus que je t'enseigne le respect que l'épouse doit montrer au mari qui, je te le rappelle, est le maître chez lui? Le respect, on le doit lorsqu'on l'obtient d'autrui. Je sais depuis longtemps où tu passais tes nuits. À présent, il suffit avec tous tes mensonges. Et si moi, aujourd'hui, je veux passer les ponts, alors oui, toi aussi, il te faudra le faire. Ta fille n'est pas ta fille et tu n'es pas son père. Eh bien oui, ahuri, ne fais pas cette tête. Tu as très bien compris. Et quitte cette air bête. Ce lâcher les gars l'aime. Il sera son mari. C'est très bien ainsi et tu n'as plus rien à dire. Ça alors, mais qui donc aurait cru? Moi, un sacré gaillard? Je serais donc cocu? Heureusement pour moi, votre infidélité à tous deux va m'offrir bonheur, félicité. Allons, mon père, allons, ma mère. Pour moi, faites la paix. Je vais vers mon bonheur. Oui, ravi, je m'en vais. Wouh! Ah, que ne donnerais-je pour retrouver son âge? Revenir en ce temps où je n'étais pas sage? Ainsi donc, mon épouse, tu avais des galants. Toi que je croyais bonne et sans tempérament. Eh bien, tu te trompais. Je ne pensais qu'à ça. Toi, tu m'as abandonné. Je trouvais d'autres bras. Pendant que tu partais rechercher l'aventure, je goûtais au plaisir jusqu'à la démesure. À cette évocation, tout le sang me bouillonne. Viens un peu par ici, que je te trouve friponne. J'aurais tout entendu. Eh ben, là, autre chose. Écartons les intrus, gardons la maison close.